Гагра араион иаҵанакуа афымцамч иахшарҭақәа фба рҟынтәи хеихшарҭак ақалақь иатәуп. Егьырҭ ақыҭақәа Алаҳаӡи Бзыԥҭеи Цандрыԥшьи рахь иаҵанакуеит. Алаҳаӡы игылоу афымцамч иахшарҭаҟны мышкоуп иҵуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацдыркижьҭеи. Араҟа аремонттә усурақәа мҩаԥымсижьҭеи 30 шықәса инареиҳауп. Уажәы изалагазгьы ауаа алашара рызҭо атрансформаторқәа руак ахьажәыз ауп. Иавагылоу аҩбатәи акәзар, хәышықәса раԥхьа аԥсахра ақәшәахьан, уажәазы 10 киловольт амчхара змоу иажәыз атрансформатор еимырхуеит, ирыԥсахуеит иҭаҭәоу 15 тонна ахәша, уи иаԥсоуп 700 нызқь мааҭ аԥара. Алаҳаӡытәи афымца иахшарҭаҿы Владимир Качариан хылаԥшҩыс аус иуеижьҭеи 50 шықәса ҵуеит. Иара атрансформаторқәа рҭагылазаашьа даҳзалацәажәеит, иарбан ԥсахрақәоу иҵегьы иаҭаху атәыгьы дазааҭгылеит. Арҭ аизоляторқәа ԥсахтәуп, аригьы шьажь акциа иушәшәыроуп, ари акрыхыҵуеит, ари атрансформатор. Уи ршәшәыроуп, в общем, иаҭахқәоу рацәоуп. Нас ари охлаждение ҟазҵо авентилиаторқәа уигьы рԥсахроуп. Уигьы акы аус ауӡом, хԥа роуп аус зуа, уигьы рԥсахроуп. Ну, сара кылчмылчқәа ирацәаны иаҭахуп. 110 нызқь киловольт амчхара змоу афымца иахшарҭа ахәҭақәа ҩба амоуп. Урҭ рҟынтәи алашара роуеит Алаҳаӡы, Бзыԥҭа, Ацаҳара инхо. Аха трансформаторк иҭнагоз амчра ақыҭақәа зегь рахь иԥсышны ауп ишнеиуаз. Убри азоуп аҩбатәигьы аԥсахра зақәшәаз. Уажәы аамҭала ауааԥсыра лашарада иаанымхарц азы аҩбатәи атрансформатор ахь ииагоуп иажәыз еиҭашьақәыргылахаанӡа. Аусурақәа ирықәхарџьхо аԥарақәа ршәара хахьы иагоит Амшын Еиқәа афымцамч. Уи ахаҭарнакцәа агәра ҳдыргеит мчыбжьык иалагӡаны атрансформатор акыр шықәсқәа раԥхьа еиԥш ҩаԥхьа аусура ишалаго. 2016 шықәса иалагӡаны аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа афымцамч Гагратәи афилиал имҩаԥнагахьеит имаҷымкәа аусурақәа. Ақалақь аҿы иԥсахын афымцамч ҳаракы мҩанызго ацәаҳәа хадақәа. Убри анаҩсгьы афымцамч иахшарҭа Гагра ҩба, Гагра хԥа рҟны иажәыз амаругақәа ԥсахын аҿыцқәа рыла, иқәыргылан 10 мегаваттк амчхара змоу атрансформатор ҿыцқәагьы. Даара аус дуқәа мҩаԥыргеит, ирԥсахт абри изышьҭоу авыключатель ҳәа изышьҭоу абри арцәага, амасленный, абри анкьа иҟаз ажәытәқәа иԥсахын, фирма Siemens ҳәа изышьҭоу. Уи иалнаршоит ушьҭа иҵегьы ибзианы аусуратәы, ауаажәлар Гагра иқәынхо афымцамч алашара иаҳагьы ироуратәы, убас аус мҩаԥгатәқәа мҩаԥган. Ҳазҭоу ашықәс азы Гагратәи актәи афымца иахшарҭаҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагоит. Иазгәаҭатәуп Гагра ақалақь иаҵанакуа афымца иахшарҭақәа реиҭашьақәыргылара шалыршо Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанс цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.